Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang, yiem da'5 yiemc mingh taux da'9 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang, yiem da'5 yiemc mingh taux da'9 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv se yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex nyei waac, ziouc zunh mbuox meih mbuo. Ninh gorngv, Tin-Hungh se dongh njang. Ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv. Zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv baamz zuiz, se dorngx hnangv mbuo zoux bun Tin-Hungh gorngv-baeqc nor, Tin-Hungh nyei waac yaac maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh nyiemc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, lungh ndiev maanc mienh yietc zungv benx zuiz-mienh. Yiem maanc mienh zoux zuiz, maaih deix hiuv dorngc, maaih deix maiv hiuv dorngc. Yiem dorngc mingh nyei ziangh hoc, maaih deix hiuv nyiemc zuiz, maaih deix maiv hiuv nyiemc zuiz. Mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu nyei 12 dauh sai-gorx, maaih dauh maaic Yesu, se dongh Yu^ndaatc. Yu^ndaatc weic bun mienv longc ninh nyei maengc, yaac weic mauv zinh nyaanh. Hnangv naaic ninh maaic Yesu 30 norm zinh, bun mienh daaih zorqv Yesu, dorh mingh mborqv, dorh mingh saax-yeiv, dorh mingh ding daic. Njiec nqaang Yu^ndaatc hiuv duqv ninh zoux dorngc, ninh maaic yietc dauh dongh maiv dorngc zuiz nyei mienh. Hnangv naaic Yu^ndaatc hiuv dorngc, ninh dorh wuov deix 30 norm zinh, dongh maaic Ziouv Yesu wuov, mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zoi njiec domh sai mienh nyei nza'hmien. Weic zuqc Yu^ndaatc hiuv duqv gorngv ninh zoux dorngc, muangx domh sai mienh nyei eix maaic Yesu. Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv Yu^ndaatc hiuv duqv ninh dorngc, mv baac Ging-Sou maiv maaih yietc norm dorngx gorngv Yu^ndaatc hiuv nyiemc zuiz. Yu^ndaatc hiuv duqv ninh dorngc, njiec nqaang ninh mingh ndiux jaang daic hnangv, maiv nyiemc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo naaiv gitv lungh ndiev yaac hnangv naaic nyei. Maaih camv mienh maiv oix nyiemc gorngv ganh benx zuiz-mienh. Dongh zoux dorngc liuz, yaac maiv oix nyiemc gorngv ganh zoux dorngc. Zuov taux haaix zanc maaih zorng-zengx cuotv daaih nzaeng-nzaeng wuov, maiv haih pienx duqv aqv. Wuov zanc cingx daaih laengz zoux dorngc nyei jauv. Maaih camv mienh weic zuqc maaih zorng-zengx camv haic, maiv haih pienx duqv, laengz gorngv ganh zoux dorngc nyei, mv baac maiv kangv nyiemc zuiz bun mbuo nyei gorx-youz. Se gorngv hnangv naaic, mbuo hnamv gaax mbuo benx yietc dauh kuv mienh, kuv doic, kuv baeqc fingx nyei fai? Yie sienx gorngv maiv haih aqv. Mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh, mbuo zoux dorngc mbuo zungv qiemx zuqc hiuv dorngc, hiuv nyiemc zuiz, hiuv zatv ganh njiec. Hnangv naaic, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, dongh hlo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh cing-nzengc jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv gauh horpc zuqc nyiemc zuiz, maiv gauh horpc zuqc zatv mbuo ganh fai? Mbuo dorngc baamh mienh, mbuo maiv nyiemc zuiz, baamh mienh haih nzorng mbuo, haih mangc zanc mbuo camx baav, mv baac maiv haih zoux haaix nyungc bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo dorngc Ziouv Tin-Hungh, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh haih zorqv liemh mbuo nyei orqv sin caux lingh wuonh zoi njiec yiem deic nyuoqc, mbuo horpc zuqc gamh nziex nyei. Weic naaiv, tov mbuo maiv dungx hnyouv ngaengc, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv. Gorngv taux nyiemc zuiz, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc nyiemc zuiz? Ziouv nyei waac yiem da'5, da'6 yiemc bun mbuo hiuv duqv gorngv, weic zuqc mbuo se benx zuiz-mienh, mbuo benx yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv a'jang mbuo gorngv jiez gorn daaih, lungh ndiev maanc mienh yietc zungv benx zuiz-mienh. Maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, yietc dauh yaac maiv maaih. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'3 zaang donv mbuo nor, gauh nqaengc jiex yiem 23 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go haic. Lungh ndiev maanc mienh benx zuiz-mienh, ndortv njiec yiem hmuangx nyei dorngx, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Hmuangx nyei dorngx se beiv taux zuiz-mienh nyei maengc maiv maaih Tin-Hungh gunv goux. Hmuangx nyei dorngx se beiv taux zuiz-mienh nyei maengc maiv sienx Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc zuqc zuiz longc, zuqc zuiz gunv jienv. Mbuo mingh nyei jauv, mbuo daav nyei za'eix, yietc zungv doix-dekc Tin-Hungh, yietc zungv pien Tin-Hungh nyei za'eix, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv, mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, weic bun mbuo haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Yiem da'nyeic nyungc weic haaix diuc mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, se weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc haic nyei Ziouv. Mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Lewi Sou 11 zaang 45 yiemc, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv mbuox Ziouv nyei baeqc fingx. Ziouv gorngv, Yie zoux Ziouv, dongh dorh meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, weic zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Ziouv nyei bou, Bide, yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, heuc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Bide gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Yesu aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nyei nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Ziouv. Ziouv youx haic zuiz. Ziouv diev maiv duqv zuiz. Weic naaiv mbuo benx zuiz-mienh. Se gorngv mbuo maiv nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo maiv zipv Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv daaih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo maiv haih duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, mbuo ganh zuqc kouv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc yiem siouc kouv nyei dorngx. Hnangv naaic, mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, se mbuo ganh tengx mbuo ganh. Ih jaax hnoi, yiem naaiv lungh ndiev maaih camv nyungc sienx haic. Maaih ziex nyungc sienx ninh mbuo njaaux nyei jauv se hnangv naaiv. Dorn-jueiv zoux dorngc, die maa haih mingh nyiemc zuiz div duqv nyei. Die maa zoux dorngc, dorn-jueiv yaac haih mingh nyiemc zuiz div duqv nyei. Naaiv nyungc njaaux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh maiv maaih. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 24 zaang 16 yiemc, Maiv dungx weic dorn-jueiv zoux nyei zuiz daix diex maac, yaac maiv dungx weic diex maac zoux nyei zuiz daix dorn-jueiv. Gorqv-mienh oix zuqc weic gorqv-mienh nyei zuiz zuqc daic. Weic naaiv mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maiv haih heuc mienh tengx mbuo nyiemc zuiz. Mbuo gorqv-mienh oix zuqc nyiemc gorqv-mienh nyei zuiz caux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc maaih lengc jeiv nyei sienx fim. Oix zuqc maaih lengc jeiv nyei nyiemc zuiz. Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor nyiemc zuiz? Yiem mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, mbuo gorngv duqv camv, gorngv duqv zoqc se maiv longc jienv. Longc jienv jiex se yiem mbuo nyei hnyouv. Yiem ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou, yiem 6 yiemc caux 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac mbuo corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Liuz yiem 10 yiemc, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv baamz zuiz, se dorngx hnangv mbuo zoux bun Tin-Hungh gorngv-baeqc nor. Naaiv maaih i joux waac gorngv taux gorngv-baeqc. Hnangv naaic, yietc dauh liuz hnyouv fai zien hnyouv nyiemc zuiz se maiv gorngv-baeqc. Maiv zeiz nyiemc zuiz bun mienh buatc. Maiv zeiz nyiemc zuiz nduov mienh. Maiv zeiz nyiemc zuiz ei eix leiz. Yaac maiv zeiz nyiemc zuiz sung gong-jauv. Yaac maiv zeiz longc beih nyiemc zuiz. Daaux nzuonx za'gengh oix zuqc liuz hnyouv nyei nyiemc zuiz. Gorngv-baeqc se benx zoux jaav zorng-zengx. Gorngv-baeqc se benx nduov mienh. Naaiv se yiem 10 diuh lingc Ziouv hatc mbuo, yiem da'juov diuh heuc maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Yiem bouh tong, mbuo gorngv-baeqc, mbuo nduov mienh, naaiv se hoic zuqc mienh. Mv baac se gorngv yiem mbuo nyiemc zuiz, mbuo gorngv-baeqc maiv hoic zuqc mienh, mv baac hoic zuqc mbuo ganh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc faix fim dongh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc. Oix zuqc faix fim mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc. Oix zuqc faix fim mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc. Mbuo za'gengh liuz hnyouv nyiemc zuiz fai maiv liuz hnyouv? Mbuo za'gengh maaih zien hnyouv nyei nyiemc zuiz fai maiv maaih? Yiem Singx Nzung Sou 51 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh oix nyei ga'naaiv ziec se mienh hnyouv mun, hiuv duqv ganh zoux dorngc. O Tin-Hungh aac, hnyouv mun, hiuv duqv ganh zoux dorngc nyei mienh, meih maiv mangc piex. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic, mbuo hnyouv mun, mbuo gamh nziex, mbuo damv faix fai nyiemv jienv sin zinx nyei nyiemc zuiz, naaiv se benx longx nyei ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh mienh maaih naaiv nyungc hnyouv nyiemc zuiz, wuov dauh mienh yie sienx dingc gorngv, zorqv ninh ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ga'naaiv ziec nor, za'gengh maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei ga'naaiv. Weic zuqc haaix dauh hnangv naaiv nor zoux se horpc Ziouv Tin-Hungh yaac zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh, mbuo maiv haih biaux duqv ndutv dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mbuo maiv zeiz gorngv hnangv naaic bun mbuo aengx baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc mbuo duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo maiv haih aengx baamz jienv zuiz mingh. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, yiem da'6 yiemc caux da'9 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Yiem da'9 yiemc hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mouz dauh duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo maiv haih bungx laangc ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, maiv haih dorh mbuo nyei maengc mingh sueih zuiz dorh, sueih Saadaan longc mbuo zoux jienv zuiz mingh. Yiem Hipv^lu Sou da'5 zaang gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv dorngc, mbuo aengx baac baamz zuiz, maiv maaih haaix nyungc aengx fiqv duqv mbuo nyei zuiz aqv. Mv baac mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh, maaih camv norm ziangh hoc mbuo caqv-bouc hnamv dorngc, gorngv dorngc, mangc dorngc, oix dorngc, yietc zungv naaiv benx zuiz nzengc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc za'gengh nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz ndaangc, bun Ziouv sortv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei waac haih mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien, duqv Ziouv zipv yaac muangx mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo baamh mienh naaic, haaix nyungc mbuo zoux camv, faan mingh fuoqv nyouz juangc wuov kang gong, zoux mingh zoux daaih naaic mbuo guienx mi'aqv. Mbuo maiv liuz hnyouv, mbuo maiv maaih zien hnyouv aqv. Yiem nyiemc zuiz nyei ziangh hoc tov maiv dungx maaih naaiv nyungc fiem-fingx. Maiv dungx nyiemc zuiz bun jiex ziangh hoc. Maiv dungx nyiemc zuiz ei beih. Maiv dungx kungx nyiemc zuiz bun mienh buatc, hnangv gorngv-baeqc mienh, hnangv Ziouv Tin-Hungh maiv hiuv duqv meih nyei maengc nyei mienh. Daaux nzuonx, haaix zanc nyiemc zuiz, oix zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei, liuz hnyouv nyei, suonc hnyouv nyei zatv ganh njiec daaih nyiemc ganh zoux dorngc nyei. Weic zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc maengc se benx longx nyei ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei-fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Meih mingh hopv diuh nquin maiv oix zoux longx, jiez sin aanx daaih gan hmuangx mingh zoux gong. Hmuangx yienx lui-houx hmuangx corc nyaac, forv-zeiv yaac lorz maiv buatc niaa. Oix zuqc guangc loz-maengc bun Tin-Hungh. Zoux ziangh gong yaac maiv gaengh oix nzuonx biauv. Mingh lorz diuc hopv maiv hiuv yiem haaix ndau. Meih niouv cie nquin zong jaax, zoux hnoi zuqc auv-jueiv diex maa. Oix zuqc guangc nzengc loz-maengc bun Ziouv. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc bun Tin yietc liuz ziangh jienv nyei, ninh yietc liuz maiv guangc meih, guangc nzengc loz-maengx bun Tin-Hungh. Zoux ziangh gong yaac maiv gaengh oix nzuonx biauv, mingh lorz diuc hopv maiv hiuv yiem haaix ndau. Meih niouv cie nquin zong jaax, zoux hnoi zuqc auv-jueiv diex maac, oix zuqc guangc nzengc loz-maengx bun Ziouv. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengx bun Tin-Hungh. Sienx liuz Yesu duqv hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Meih dorng jauv maaih ninh ndienh, bun dingc hnyouv njongc deix sienx. Ninh hnamv meih yietc liuz yietc seix. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengx bun Tin-Hungh. Sienx liuz Yesu ninh tengx meih mbenc duqv sux. Ninh yietc liuz ziangh jienv nyei, ninh yietc liuz maiv guangc meih, guangc nzengc loz-maengx bun Tin-Hungh. Da'faam ginc, se gorngv mbuo za'gengh nyiemc mbuo nyei zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh dau mbuo. Ziouv nyei waac yiem da'9 yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaic, da'yietv nyungc Tin-Hungh dau mbuo, se Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx zuqc dongh Ziouv Yesu corc yiem naaiv baamh gen, Ziouv Yesu tengx mienh camv mienh guangc zuiz, zoux bun Faa^laa^si Mienh za'gengh nzorng haic Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo hiuv dingc gorngv kungx maaih Ziouv Tin-Hungh cingx daaih haih guangc duqv mienh nyei zuiz. Ninh mbuo maiv sienx Ziouv Yesu haih guangc mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Zeiz nyei, cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih guangc duqv mienh nyei zuiz. Martin Luther fin-saeng fiev 95 diuh leiz doix-dekc taux Gaa^tô^likv wuov jauv mienh. Yiem da'5 caux da'6 diuh, Martin Luther gorngv, zoux fin-saeng nyei mienh fai zoux da'yietv bieiv nyei mienh maiv maaih leiz yaac maiv maaih gaux qaqv haih guangc duqv mienh nyei zuiz. Cuotv liuz haaix dauh zoux dorngc fin-saeng, fin-saeng longc leiz fai longc ganh nyei eix dingc wuov dauh nyei zuiz. Eix leiz se gorngv haaix dauh nimc yie nyei ga'naaiv, yie dingc wuov dauh nyei zuiz. Yie kungx maaih leiz guangc wuov dauh mienh nyei zuiz, dongh ninh dorngc weic zuqc ninh nimc yie nyei ga'naaiv hnangv. Liuz yiem da'6 diuh Martin Luther gorngv, zoux domh fin-saeng nyei mienh fai fin-saeng nyei mienh maiv haih sortv fai maiv haih guangc nqoi mienh nyei zuiz. Cuotv liuz wuov dauh zoux dorngc nyei mienh ganh nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, liuz duqv naaiv dauh domh fin-saeng orn hnyouv gorngv, meih nyei zuiz duqv Ziouv guangc nqoi aqv. Za'gengh hnangv naaic, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh maaih leiz, maaih qaqv, maaih lingc haih guangc duqv mbuo nyei zuiz se gorngv mbuo zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh maaih leiz, maaih lingc, maaih qaqv haih guangc duqv mbuo nyei zuiz hnangv. Liuz Ziouv nyei waac gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic. Hnangv naaic, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh dau mbuo nyei waac, duqv Tin-Hungh dau mbuo nyiemc zuiz nyei jauv, se Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz, yaac aengx guangc nqoi dongh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic. Naaiv za'gengh duqv orn hnyouv haic, mienh muoz aac. Ziouv gorngv, lungh leih ndau ndongc haaix hlang, ninh hnamv taaih ninh wuov deix ndongc wuov hlo. Dong bung leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. O za'gengh longx gau, mienh muoz. Weic naaiv, tov maiv dungx nyaiv, tov maiv dungx gamh nziex. Oix zuqc zanc-zanc caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc fingv jiez daaih, nzang jiez daaih, yangh horpc Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc Ziouv dau mbuo nyei waac se Ziouv fioux mbuo cing-nzengc daaih. Ziouv nyei waac yiem da'juov yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo maanc mienh benx zuiz-mienh hnangv ndortv njiec wuom-baamh ndorngh nor, maiv haih njoux duqv ganh. Kungx maaih Ziouv Tin-Hungh benx yiem ga'nyiec cingx daaih njoux duqv mbuo. Ziouv maiv daan njoux mbuo cuotv koix wuom-baamh ndorngh beiv hnangv zuiz nyei dorngx daaih hnangv. Ziouv aengx fioux nzengc mbuo, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv benx ninh nyei dorn-jueiv, bun mbuo duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Aengx maaih haaix nyungc gauh longx jiex naaiv, mienh muoz? Aengx maaih haaix dauh gauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh? Tin-Hungh laengz waac gapv mbuo gorngv, maiv haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz, fai maiv korv-lienh ninh ganh yungz daaih nyei fu'jueiv. Maiv gunv ninh hnangv naaic nor la'kuqv, Ziouv maiv la'kuqv mbuo. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie, bun taux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo zanc-zanc benx zuiz-mienh, mbuo oix zuqc zanc-zanc nyiemc zuiz bun Ziouv, bun Ziouv sortv guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih, duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.